Juullimut piareersartut siulliit alakkakkagut Kitsissuarsunni atuartuupput. Karla. Karla, suliorpit? Kalunni. Nuannerpa kalunniliorluni? Suu. Akki. Qanga aallartikkakkit? Aatsaannguaq. Akki. Qanoq takitinngilartinniarpisigit? Uangaanniit ikkunga. Assa. Avungarujuk. Kisiannimi takisoorujorujunngorsimavasi. Suu. Kinalu kalunniliorpisi? Kunuunnguarlu, Ukulu, Iitalu, Poolilu. Immaqa atuaqatigiit tamarmik ugguunaassapput. Qujanaq Karla. Aap. Illit suliortutit? Nisimik suaasa. Kikkut neriniaraat? Atuartut. Qaqugumita? Isikkanik marluk qeqqa. Ullut tamaasa nisimik suaasartortarpisi? Naa. Ullut tamaasaanngilaq, juullerpaluttunik suliaqarneranut atatillugu nisimik suasatorniarput. Isikkanik marluk qeqqa. Arlaannik inganermut maluagassanik malitaqarpisi imaluunniit nammineq? Uku nisimik suaasaat igavakka, malitassamik malinniinnaat nammineq isumanni. Mamarunat. Juulleriartornera piareersarfigaruttulerpat immaqa angerlarsimaffinniaruma. Angerlarsimaffimmi luunniit suli piareersarlunga aallartinngilaq. Sapaassuarmummi? Soraaruit. Soraarumaat. Qanoq ateqarpit? Hilka Nielsen. Hilka, qalalluarigit. Qalalluassuakka. Massakkut iserfigileriallarigut sulerisut ukua. Kransit, naneruutit, naneruuserfiit. Ulappupput atanngu. Illit qanoq ateqarpit? Sulu Peter. Aluu, Sulu Peter. Aluu. Sulererujoq? Naneruutit ikkussuuppagut marrarneq naneruuserfiliullugit. Marrarneq naneruuserfiliullugit. Qanoq allalersuulluni ikkussuulluni eqqarsarnarpa? Eqqarsarnalaartarpoq ilaannikkut. Torrallakkusunnalaarlutillu immaqa. Ja. Qassinik sanavit? Una pingajussaajugunarpoq. Torrallakaavigit? Assut, naluara. Sumut atussamaarpisigit? Tuniniartussaagunarpara. Nammineq sanaat pilerinalaaraluanngillat, piginnarnillaat? Pilerinartarput. Pisissuit aqagu? Naluara. Atuaqatigiit qassiuisi? Sisamat. Aamma sulerissuisi? Pikani kaagiliussuuvoq. Suna? Kaagiliussuuvoq qiortaallatalu. Qaqagu? Tiimip ingerlanerani anitsialaariarluta. Taamatut suliaqarnersi qanoq igiviuk? Nuannarivara. Aamma pissarsiaqarnartorujuuvoq. Soorlu sumut? Soorlu sananissamut taavalu init juullernissaanut pinnersartaatsigit pappilissanik qiortaalluta. Ilissi juullimi silatagiaanik aamma ingerlattarpisi? Ilaannikkut suu. Silatagiaagassi qanoq iliortarpisi? Illunaasarlugit silataanik erinarsoqattaartarpunga. Iserfigissanagit? Suu, erinarsorfigeriarlugit illup tulliani ingerlaqqiinnartarlunga. Eqittaasarpisimi? Suu. Illuarfiit ilaanni atorneqartarput puussiaasikuttoorluni illuni silatagiaanik. Taanna maani atorneqarpa? Naluara, atorneqarunanngilaq. Sulu Peter, qujanaq. Illit. Amalia Nielsen iserfigaarput qanga piareersartarneq pillugu oqaloqatigilaassallugu. Maria, ullaatungaa takugakkit atuarfimmiittutut. Ilissi meeraanissinni atuarfimmi piareersartuartarpa juullissami? Naamivik, atuarfimmi piareersaateqartoqarneq ajorpoq. Meeraanitsinni atuarfimmi piareersaateqartoqarneq ajorpoq. Qularnanngitsumik ajoqerpoq piareersaateqartassuugut kisianni uatsinni tassa uagut tussiaqattaartoq. Meeqqat. Tassa. Juulli ornittarparput. Juulli taaqalugu, qilanaareqalugulu kisiannili makkunannga pisatani naammassoqarata. Tassa. Juulli taamanna ornittarparput. Tamattalu ullulleerutissamik qilanaareqalugit tussiaqattaarnissarput. Suut ulluilleerutigisarpisigit? Tassa ulluilleerutigisarpugut tussiutiniittut. Aaviin sapaataani atuartakkat naasiartorlugit. Puigorneq ajorpara Mikilikkut tassa ineqatigigallaratsigit ernerigalugu taamaaqatigaakku Amajut. Uatsinnut taannalu meeraq qimanneq ajoratta sapertorujuugatta. Massakkorsuarmi puigorneq ajorpara juullimi iivangkiiliu marluulluta katukkatsigu. Aappama versi siulleq atuareeraa uanga versi aappaa atuarakku. Massakkumut allaat qanoq iliallakkaangama eqqaasarpunga. Taamanikkut tassa nuannaarsimavoq. Ullaarmiaasiunik tussiutit uani misissutaarlugit. Tassa tammiittaa iluaniittut allagartannguaq takulerakku mapperlugu. Tuuma ernerigalugu juulunnguaq. Atualeqqaartussaasoq atuagassissutaa. Tassunga nukappialummut. Namminertuutigalugu Pilikkimi allassimariarami uaniippoq. Tassa tammiittaa iluani. Atia ernerigaluara juulunnguaq atualeqqaarluni atuarnialermat atuartinnikuuara aamma taanna atuagaq. Kisianni paaraara eqqarsaatigaara kajortuinnavinngorsimavoq pappialartaa pisoqaaneq. Tussiutimmi suut tussiaqattaarutissatut sungiusartarpisi? Tussiaqattaarusiortarput ajoqit namminneq. Meeqqat tussiaqattaarutissaanik. Aammalu juullisiutini tussiutini aamma ilinniartittarpaatigut. Tassa taamanna pinngoriartortaavugut uagut. Aammalu anginerusumik ajoqersuutit atuagaraangat. Saattunnguillu. Saattunnguit katekismus taakkua immaqaluunniit tamaasa alanngaarsinnaavakka ilikkarsimallunga. Juulleriartornerani sila aamma unerisimajunnaariartulertarpoq. Aamma immaqa tamanna nalaattarnikuukuttuussuarsi. Juulleriartornerani taamani sila unerisimajunnaaraangami perlussuaq, anorersuaq. Tassalu ullut tamaviisa piniartut. Tuili ataasiinnaq atorsinnaajunnaartarpaat piniartut. Taava tuilitik panernik ajulerlutik eruituaannaleraangata allat tuilik marlunnik tuileqartarami allat atillugu aallartarpoq. Angullutik tikittarput qanoq iliortarsi, pinnga angerlavigisaramikku kittorsallit kanginnguaq naalinniarfigisaramikku puisinik. Tassalu aamma juulleriartortut puigorneq ajorpara. Isaaja tikittut marloraarsimasorsuulluni anorlersupilorujussuaq katsiaat sulimi meerakassaatuni qiasarlunilu angajuni utaqqigaa. Anaanama anisittaramiuk qaa alaatsinaaniaruk tikissaaq. Tikikkami marloraarsimalluni allattoorsuarnik. Eqqullugillu, eqqukkaat uniartut iggavitsinnut. Anaanaga oqarami unaana puisi aappaata sigguissuusoq. Kalissimavoq, taakku puisit marluk kalissimavai. Qinnga nuuatta avataanut pilluni oqarunarpoq qernertuarsuulluunniit ikkarlersuata eqqaani pilluni oqarnerpoq. Kaassalilluni Taakku puisit kalitaat ataatsimik imminnut aporsimapput aappaata alleqqunik napillugu. Kalitaata. Unalu qajaq ajoraani. Ila pisaartittaqaatigut juulleriartuleraangat tupinnaqaaq. Aamma tassa eqqartortara anaanama uagut inunngikkallaраtta. Immaqa angavilliit ukua kisianni meeraqat atunngikkit. Ataataga juullillu ukiutoqqallu akornanni tuuartoorsuarmik qialuarsimagami sillisi avannaani. Anaanaga oqarpoq: Qujanarpoq, qujananngilaq. Ajornaqaaq mitaartorsuaq. Ajornaqaaq ukiutoqqakkut mitaartorsuaq. Atuartut piareersaatiminnik tuniniaasut iserfigeriartigit. Illit qanormaaterpit? Ida. Ida, ulapeqaat. Kikkut pisitippigit? Takuakka aatsaannguaq kaangiaqqani tunisaqartutit. Tassa pisititsivit nammineq. Qassinik ukioqarpit? Arfinillit. Ajunngilaq, ulapippallaaqaatit, ajunnginniarna. Karolina, uuma iggaviup tungaanut tuniniaanersoq qanoq ingerlava? Uuma tassa kransileriinnarlutik kaajallaatigalutik imaaliallaannaassallugit kaangiarpassuit nunguppat. Tassa pungutaasaqqanut agguareernikuusimavasi? Suu. Taakku pungutaasaaqqat kaffitaqareerput imaluunniit tii, taava 10 kronimik akeqarlutik. Taava pujaasaaqqaarniaraluaratta aamma 15 kroner taakku ingerlaannaq aamma nungussimavoq. Meeqqat qanoq ippat tuniniaasorisasi? Pissangapput. Qummusaareerlutik immaqa aamma aatsaat pisiniartitsineq misilikkamikku nuannisarunartorujuupput. Nunaqqatisi inersimasut aamma tassa tamaasa narrunerpasinngilaat. Uuma tupaallannarporluunniit tassa ippassaq pajuttoqarami kransillu ulitallu makku tikeraaraluartut pakatsinngilaatigut aasiit qujanartumik tapersersuilluartarami. Tassa pisiniarfimmi kransinik inerikkanik tikittoqarpoq ippassaq. Suu, tikittoqaraluarpoq tassa imaaliallaannaasaq tassami nunguppaa imannak oqaannarami. Uani uuma tungaani qanoq isertitsigunarpat? Imaattoq nungunngitsiartoq taava funnuunnerujuk angoreersimagaa imaattoq sinnerpaat. Tassa. Massakkut tassa tuniniakkasi piareerussigit suna saassuisiuk? Tassa ippassarli ulapittaartorujuugatta meeqqallu ullaakkulli arfineq-pingasuni unnukkumut taama ualimut oqaraanni taava ullaammi aamma ullaaq qulaaluat tassa piareeruni aaqqissuussagatta soraassapput. Qujanaq. Illit qanoq ateqarpit? Pintia. Pintia, saattunga tamarmik ulikkaarsimavoq. Suu, tassa ima ukioq manna ernerput naggataarami atuarluni erinarsortunik meeqqat erinarsorlutillu pisarami. Taava ernerput naggataartussaammat atuarfik sanaavini illutsinni pinnersaatisatsinni pisissugut. Ukioq manna una atuarfiup sunaappat atuartuutaarutissiuk? Naamik, naalungiarput suliarineq, ima. Aatsaat taanna Iskalinni ukioqarpoq. Angajua atuartukkallassuuq aamma. Qanoq ippa meeqqat makku atuartut sanaavit? Assorsuaq alutornarpoq ukiunut siuliinut naleqqiullugit alutornarnerujussuupput. Pilerinartorujussuullutillu. Kaangiaqqat aamma uku assigiinngitsorpaalussuit? Suu, mamarunartuinnaavinnik sanasimammata taamaattumik arlalinnik pisivoq. Puugutaaqqaarlallit. Suu. Kransi una tassa unnugu tivinngarikatassuuvoq. Tassa unnugu meeqqat innarsimalerpata pinnersassuaq illuttalugu naneruuteralersorlugu ullorialersorluta. Unnummut qanoq pinnersaatigissuisi? Imatorsuussanngilaq taava kransit naneruuteeqqat igalaani ullorissat. Taakku saajulersortarpunga aamma ukiuni kingullerni juullileraangat taarsertarlunga. Naammagisimaarpiuk angajoqqaatut taamatut atuartunut sulititsisarneq? Assorujussuaq nuannerpoq angajoqqaajulluni meeqqat sanaavik taamaattut kusanartorsuit takullugit. Tulluusimaarnartarpoq namminnermi aamma atuarnerminni ilanngullugu pikunga Upernavimmut, taava nammineq tassa pinnersaatissaminnik aallertarami. Nuannertorujuuvoq angajoqqaajulluni tulluusimaarnartarpunga. Pintia illit juullip tungaanut piareersaatitit sumut killippat? Imatorsuaq suli piareersanngilanga sulinerusarama. Utoqqarnik sulisarama. Ualiartorneranut aatsaat soraarlunga ullaakkut. Tassami soorunalimi piareersarusaartarpugut ernuttagullu. Aamma pissaqartittarlunga juullikkunni meeqqagullu. Juullimi, juullikkunni sutortarpisi? Assigiinngitsut juullikkunni nerineqartartut tamaasa nerisarpagut tassa tuttutortarpugut, savatortarpugut, annistai tamakku juullikkunni ukiuni kingullerni nerisaaleraluttuinnarput tamakku aamma ilaaqqulluta uagut nerisarpagut. Juullisiorluassamaarniaruk. Qujanaq ilissilu. Aasianni illu issunik ujaqqanillu qarmalik oqaluttuutsikkusuttunik pulaarneqarsinnaavoq taanna alakkariartigu. Nissima nulia kangiittoqaaq, silarsuaq tamaviaat aappillerlugu. Orpaluk saniani nissimaarsuaq. Meeraamakkorsi naalallusia nissimappoq. Apuutit nakkaasut ulloriasaapput. Soorlumi orpimmut pinnersaatissat. Juullimi qanillimmat qimaanaarsoqaaq. Tunissuutisiassallu pissanganaqaaq. Tassa meeraalluni nunaqarfinni allisartuulluni nammineq soorlu juullikkunni tunissutisiarisimasat paarissallugit nuannersuuvoq. Uanga tassa aamma uummataasannguamik peqarpunga eqqumiikajaamik qiortakkamik. Taanna Iginniarfimmi juumuukkutsinni orpiliarluta uummataasannattaarinikuuara ila immigaq immerlugu. Paarnakkunni, paarnaaqqakkunni sukkuaqqanillu imalik. Massakkut suli pigaara. Tassa ukioq manna 66-issaanik juullisiussooq. Tassa ajunngilluinnarpoq. Ilakka qimakkaluarakkit 14-inik ukioqarlunga. Aamma taakkua paarisimavaat juullip pisataatiminnut ilanngullugu. Maangalu Aasiannut nuummata tassa tiguara soorunami pigigakku qinnutigalugu tiguara una uanga paariniarpara. Tassa massakkut aamma nivinngassavara juullimut. Tassa taamani paaqqinnittarpugut. Uagut juullisiortarnigut meeraagallaratta massakkutut pilluarfiutiginngillat, naak pilluangaarluta taamanikkut takorloorsinnaagaluarput ilami pilluaqaagut eqqissisimasorsuarmik juullisiortaratta. Tussiartut silatangiaasut akornanni juullisiortarpugut, taama oqaraanni ilumoorpoq. Ullaaralaannguamik nalliuttorsuit taakkua silatangiaaffigineqartarmata nunaqarfinni taamanikkut. Nuannersorsuarmik tassa utoqqaat inuusuttullu ilaatigullumi meeqqat anginerusut aamma peqataasinnaasarlutik. Iteriarsinnaasimasaguni ullaakkut taamanikkut. Ilami ullaakkut taamani iteriartaqaagut Nuannersuuvoq aamma tamanna. Tassami innajaartaratta, innajaalluurujorujuugatta. Aamma mamakujuttorpassuarnik oqaluttuassaqanngilaq uagut meeraanitta nalaani. Tassa 1930-kkut ingerlanerani. Sukkulaaqarpoq. Eqqaamasakka malillugu uagut taamani pisiniarfitsinni pisiarisinnaavarput sukkulaat qiporaasarsuit issusuut immoqanngitsut. Tassa kisimi sukkulaat takusartagarput. Aammami niuertoqarfimmi aamma taamaapput taamani takusinnaasartakkakkit malillugu. Tassa sukkulaaq ataaseq taanna pisisinnaararput. Soorunami paarnagaqarpoq, paarnaqartut, paarnaqarnertut najoqqutissaapput. Tassalu tamakkua annerusumik mamakujussiarisartakkagut ilaatigut atorfilittai nunaqarfimmi sukkuaraateqartarput aammalu ilaatigut piniartut ilai. Tassa qinnutaannaagallarmata upernassakkulli juunikkunni tigugunikkit upernaakkut. Tassa juullimut poorskimullu ilaat toqqorlugit taamanna annertusaarluinnarlugit pigisarpaat. Taamaalilluni juullimut piareersaatit assigiinngitsut iserfigaagut peqataasullu tamaasa qutsavigalugit. Naggasiullugit takoriartigit Aasianni Kammeqarfimmi atuartut 3L-it juullerpalaartitsinermi tusarnaartitsisut. Agree.